Maayong adlaw na sad mga idol. Ug kini nga trabaho mga idol, mga pobre ra gyud ang makasabot ini mga idol. Kini na nagpuyo sa kabukiran ba. Kay sa magyud pangumara man gini atong panginabuhi. Mangguna-guna tani atong mga tanom. Kay para mabuhi na sila ba kay daghan kay sagbot oy na libon man gud. Na busy man sad ko atong nga miaging adlaw kay na ako'y giobra lagi butanganan na po chicken na manok sa magod nga bali-bali ni atong trabaho mauna nga ato lang paningkamutan nga mahawan-hawanan sa ning uban kay mabahin-bahin na to ba yan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ni kong video mga idol o palihog na po kong share. Dako na kay nagkatabang. Daghang salamat mga idol.